Duccia, tanto non è roba per te Eccola lì, quella lì lo sai ci passa la nave in mezzo Eccola lì, ecco, ecco, ecco Ora arrivo io, no no Gatti, facciamo sfida, io e Gatti contro Voodoo Vabbè, Bax, mori con me, gattone Ho capito, dove? Vado in là, vado Dentro i cartelloni Muovilo indietro, gattone Perfetto Ancora un po' Perfetto, mister A chi può passare una nave lì? Andiamo 1 a 0 Tira Gattone Gattone Nooo Tira, tira, tira Questa è la buona È un po' forte Vai Duccia È un po' forte Buona Per noi E lui come dice buona Hai visto? Buona, buona fuori No, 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 no Ma puoi vincere con me Possibile No, vado a fare la torsia Solo che ho vinto un'altra cosa Beh, va bene Ma che tira solo il mister Hai paura di tirare tu Dietro Eh? Ah, si stanca Bravo, mister Oh, picca picca Mister, l'anno scorso eravato più vicino Eh, lo so, è più facile Eh, così non ci andrà mai Bravo, faccio Mister, va indietro Eh, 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 ancora? Eh, guarda dov'è È qui, eh, oh Oh, go Duccia Se non la fai passare vicino Duccia Tanto non è roba per te Comunque guarda, te lo spiego Se non la fai passare vicino a questo Un po' Non va in porta Perché è come picca Va a dire Polle Polle Te ti metto insieme a lui Te ha basket Grazie Paul Ma che grazie Lui con i piedi Mi metto tutti insieme Questa è buona È la buona È la buona Sì Però è giovane può crescere Ecco, questa è buona Mamma mia È ultimo pure Duccia Ultimo Duccia Mamma mia Gattone Come fa la cinema Quando non gioca a lui Quando finisce l'ultimo Piange Gattone Sei l'ultimo Ma tu perdi Tu hai perso Primo Tu non hai la medaglia Dieci anni fa Hai perso Tu non hai la medaglia Mamma mia Guarda Gattone Ha fatto Gattone Oh Duccia Andiamo dentro Io faccio Andiamo dentro Ciao Sono l'infortunato Pippo Mamma mia È che ho Perché va fatta passare vicino al palo Sì, mister lo so E ora voglio fare questo Capito Questa è buona Senza ribalzo Senza ribalzo però Domani Ma se tu non perdevi Potevi parlare Dieci anni fa Ma io ero così Guardavo il tuo video Perdevi sui slanci Ma è che tu Bravo Tu sei la nuova generazione Eh Ahah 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 Ahah